Acu lmeɛna-s win iqeblen Sidna Ɛisa? Ma tefkam-iyi xemsa timellalin, ad ten-qebleɣ s lefṛaḥ, lxaṭer tefkam-iyi-tent-id d tikci. D lɛib ma ur tent-qebleɣ ara. Ayen yettwaqeblen, yettunefk amezwaru. Ila win ittaken, ila win iqeblen. Akkagni Sidna Ɛisa yettunefk-aɣ sɣur Ṛebbi. Yettwakteb, yettunefk-aɣ yiwen n mmi-tneɣ. Ad ters lḥekma ɣef tayet-is, ad ittusemmi amḍebber lɛaǧeb, Ṛebbi yeqwan, Baba n dayem, lmir lɛafya. Ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. S imeslayen-agi yettwaketben s ufus n nnbi Icɛaya, 700 iseggasen uqbel i ilul Sidna Ɛisa, nefhem Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-ifka mmi-s. Akken yettwakteb, ula yiwen ur yeẓri Ṛebbi. Mmi-s awaḥid, win ilan deg Ṛebbi n baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Sidna Ɛisa yettunefk-aɣ sɣur Ṛebbi, iwakken ad aɣ-isken lmaḥiba i yesɛa Ṛebbi i wat ddunit. Yusa-d Sidna Ɛisa iwakken ad ikkes ddnub i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi, iwakken ad aɣ-ifru nekkni yid-s. Ittwakteb i yigad irkul i t-iqeblen, ifka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni i yigad yumnen s yisem-is. Acu ihi d lmeɛna n win iqeblen Sidna Ɛisa? Llan aṭas iqeblen ila d nnbi. Lameɛna iwakken ad yettwakemmel ccɣel Ṛebbi deg-neɣ, isefk diɣen ad neqbel Sidna Ɛisa ila d mmi-s Ṛebbi, ifkan iman-is d lefdi i ddnub n wat ddunit. Ḥaca ma numen annect-agi ara t-neqbel akken ibɣa Ṛebbi. Ma neqbel immut Sidna Ɛisa ɣef ddnub-nneɣ, amzun nemmut nekkni i ddnub, lameɛna nedder i Ṛebbi. Am akken yeḥya-d Lmasiḥ deg lmegtin s lɛaḍima n Baba-s, akkagni ula d nekkni ad nelḥu s tudert tajdiṭ. Sidna Ɛisa yemmut ɣef irkul, iwakken wid iddren ur ttidiren ara iman-nsen, lameɛna i win yemmuten, win i d-yeḥyan ɣef iǧal-nsen. Ihi win iqeblen Sidna Ɛisa, yumen Sidna Ɛisa yemmut iwakken ad s-ikkes ddnub-is. Iqbel tudert tajdiṭ d wul iṣfan sɣur-s mi yemmut ɣef ddnub. Akkagni leslak-nneɣ mačči s lefɛul iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Dɣa iqbel Sidna Ɛisa am Ssid-is, iḥekmen deg-s, d lemɛellem ɣef ixemmimen-is, d wayen akk i ixeddem. Akkagni ur ittidir ara iman-is, lameɛna i win immuten i d-yeḥyan ɣef iǧal-is. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra. Zdeɣ deg-i, nekkini deg-wen. Win izedɣen deg-i, deg-s i zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas n lfakya. Am liqa tettali deg ljedra n tajennant, tettak tazmert d tudert i tiriwa, iwakken ad arunt aṭas n lfakya. Akkagni tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ittili deg wul n lmumnin n Sidna Ɛisa, d tudert tajdiṭ ittaken tikli lɛali, ittarran lɛaḍima i Ṛebbi. Akkagni ttukemmlent imeslayen i d-iqqaren, mačči d nekkini i yeddren, lameɛna d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert i ddreɣ di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s n Ṛebbi i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Zik ila yiwen uqeddac n Ṛebbi yeḥkan taḥkayt-agi, yenna-d, mačči aṭas ayagi ttheggiɣ iman-iw ad sefreɣ. Iḍ uqbel ara qelɛeɣ, urgaɣ targit-agi. Ataya ibedd zdat-iyi Sidna Ɛisa i yi-d-yennan, azekka ṣṣbeḥ f 10 ad d-aseɣ s axxam-ik. Ad iyi-tqebleḍ? Ih, ɛni ur qebleɣ ara, i s-ǧawbeɣ. Qebleɣ s lefṛaḥ. Azekka-nni ttuɣ merra targit-nni. Akken ttheggiɣ iman-iw ad ruḥeɣ, ssedɛen-iyi medden ikkaten ar teggurt, wid ibeqqun sslam yid-i. Dɣa qrib i yeffeɣ leɛqel s ccɣel-iw merra. Tura ataya win nniḍen ikkaten ɣer teggurt. Nniɣ-as, maɛac ara heggiɣ iman-iw ad ruḥeɣ. Mi ldiɣ taggurt, ẓriɣ ibedd zdat-iyi yiwen uqcic n 12 n sna deg leɛmer-is. Idɛef, ilsa ijerbuben, imessex deg iman-is, dɣa ifuḥ. Iban d agujil, ur yesɛi ara deg ddunit win ara t-iḥessnen. Acu tebɣiḍ i t-ssutreɣ? Xeddem-iyi kra neɣ kra, i iǧaweb, ur sɛiɣ ḥedd deg ddunit, lluẓeɣ. Akken i ufiɣ iruḥ lḥal, ḥerreɣ, nniɣ-as ad yuɣal deg tmenyam. u rriɣ tewwurt fell-as. Deg taswiɛt-nni ndmeɣ. Cfiɣ am akken deg targit urgaɣ yusa-d ɣur-i Sidna Ɛisa yenna-d, aql-i ad d-aseɣ s axxam-ik ɣef 10 azekka ṣṣbeḥ. Muqleɣ ɣer ssaɛa-inu, ufiɣ d 10 gedged. Ttuɣ ccɣel-iw, ttuɣ kulci, uzzleɣ ɣer berra ad nadiɣ uqcic-nni. Acḥal i setḥiɣ. Sidna Ɛisa iman-is yusa-d s axxam-iw, ur t-qebleɣ ara. Ibɣa ad yekcem ɣur-i, lameɛna rriɣ tewwurt fell-as. Mmektiɣ-d ayen ittwaketben deg Inǧil, win ara iqeblen s yisem-iw yiwen uqcic ameẓyan am wagi, i d-yenna Sidna Ɛisa, iqbel-iyi. Ḥessiset ayen i d-yenna Sidna Ɛisa diɣen deg Inǧil. Mi ara d-yas Mmi-s n bunadem di lɛaḍima, netta d lemlayek irkul, ad iqqim ɣer lkursi lɛaḍima-s, irkul leǧnas ad njemɛen zdat-s, ad ten-ifreq akken ifreq umeksa uli d umɛiz. Ad yerr uli ɣer uyeffus-is, amɛiz ɣer uzelmaḍ-is. Dɣa ad yini ugellid i wid ilan ɣer uyeffus-is, Iyyaw kunwi ittubarken s Baba, urtet ddula-nni i awen-ittuheggan seg mi yexleq ddunit. Alaxaṭer mi lluẓeɣ, tefkam-iyi ad ččeɣ. Mi ffudeɣ, tefkam-iyi ad sweɣ. Lliɣ d aberrani, tqeblem-iyi. Lliɣ ɛeryan, tselsem-iyi. Mi uḍneɣ, tzurem-iyi. Lliɣ di lḥebs, truḥem-d ɣur-i. Iḥeqqiyen ad ǧawben, ad inin, A Ssid, melmi i k-neẓra telluẓeḍ, nefka-yak lmakla? Neɣ teffudeḍ, nefka-yak teswiḍ? Melmi i k-neẓra d aberrani, neqbel-ik? Neɣ ɛeryan, nsels-ik? Melmi i k-neẓra tuḍneḍ neɣ di lḥebs, nruḥ ɣur-k? Dɣa ad yini, ad sen-yini, qqareɣ-awen tidet, imi s-txedmem ayagi i yiwen n yimecṭuḥen deg watmaten-iw, txedmem-t i nekkini. Dɣa ad yini i wid uzelmaḍ-is, ruḥet fell-i ay imneɛl ɣer times n dayem ittuheggan i Iblis d lemlayek-is. Alaxaṭer mi lluẓeɣ ur yi-d-tefkim ara lmakla, mi ffudeɣ ur yi-d-tefkim ara swiɣ. Lliɣ d aberrani ur yi-tqeblem ara. Lliɣ ɛeryan ur yi-tselsem ara. Lliɣ uḍneɣ di lḥebs ur yi-tẓurem ara. Ad iǧaweb ula d nutni, i nutni ad yini, A Ssid, melmi i k-neẓra telluẓeḍ neɣ teffudeḍ, neɣ d aberrani, neɣ ɛeryan, neɣ tuḍneḍ, neɣ di lḥebs, ur k-nɛawen ara? Ad ten-iǧaweb, qqareɣ-awen tidet, imi ur txeddmem ara akka i yiwen deg imecṭuḥen-nni, ur txeddmem ara i nekkini. Wigi ad ruḥen ɣer lɛaquba n dayem, lameɛna iḥeqqiyen ɣer tudert n dayem. Sidna Ɛisa yeqqar ass-agi, aql-iyi ttbeddayeɣ ɣer teggurt skurbebeɣ. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, yeldi teggurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad yečč imensi yid-i, nekkini yid-s. Sidna Ɛisa yeskurbeb ɣer teggurt deg wulawen-nneɣ, yebɣa ad t-nqebel am umsellek-nneɣ, imiren am Ssid-nneɣ. Yebɣa ad izdeɣ deg-neɣ s ṛṛuḥ-is, nekkni ad neṭṭef deg-s, iwakken ad naru lfakya lɛali yettarran lɛaḍima i Ṛebbi, Baba-tneɣ. Sidna Ɛisa yemmut ɣef irkul iwakken wid iddren ur ttidiren ara iman-nsen, lameɛna i win immuten yerna yeḥya-d ɣef iǧal-nsen.